الله العظيم العلي القدير وأتوب إليه. نوينا ما نوى مشايخنا مربينا الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد الزمان ومشايخ العالم العلامة العارف بالله محمد الشيخ حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبات عن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف هذا الكتاب حجة الإسلام الإمام محمد بن محمد الغزالي، ثم قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم قطب المقام ثم عبد القادر الجيلاني، ثم خليفته الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم خليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاني، وصولهم إبراهيم على الشيخ محمد كشف، وإلى روح الشيخ محمد زمان عبد الغني، وإلى أرواح جميع أولياء أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلم اللدني والفهم الثاقب وحسن الخاتمة والتوفيق والهداية والسلامة والعافية وقضاء الحاجات على هذه النية وكل ما نوى به سلفنا الصالح، وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Lima, tiga, ampat kah? Ya kalo, baris kedua. Baris, ya. نوينا التعلم والتعليم والمذاكرة والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النبه ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت، كونوا لنا لا مكان منا في الحس والمعنوي لنا حاضر حاضر قرنكم يا الأرض الذي كنتم من نور. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علم في الدارين آمين. ومنهم من لا، والثالثة والثلاثون, yaitu karamat yang kedua, yang ke-33, ya kah? Maka yang Allah berikan kepada orang-orang yang mau menjalani jalan ahlu sufi atau orang-orang yang menjalani jalan yang diterangkan oleh Imam Ghazali yang melewati tujuh tahapan di dalam kitab Minhajul Abidin yang kita baca ini, mulai tahapan ilmu, ya kalo, tahapan taubat, nah, kemudian tahapan melewati awaik, kemudian tahapan melewati awarid, awaik nang menghalangi, awarid nang sewaktu-waktu mendatang menghalangi jua. Kemudian ada bawais, tahapan pendorong, raja dan khauf atau mengharap dan takut. Kemudian melewati tahapan perusak-perusak amal, yaitu riya dan ujub, ya kalo. Supaya dalam beramal jangan ada riya, jangan ada ujub. Nah, kemudian setelah itu tahapan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita diberi kawa beribadat. Nah, syukur kita, ya kalo. Nah, bila orang nang melewati tahapan-tahapan itu, maka ujar Imam Ghazali akan diberi 40 karamat, 20 di dunia dan 20 setelah meninggal dunia, atau mulai daripada hendak meninggal dunia itu sampai ke dalam surga. Nah, yang ke-33, taisirul hisabi, ya kah? Taisir itu kita dimudahkan di dalam berhisab. Mudah di dalam berhisab. Nah, hisab amal. Ya kalo, amal kita ini kan dihisab pang, dihitung. Nah, jadi berapa nang baik, nah, berapa nang kada baik. Bila inya derau, sama-sama timbangannya, ya dengan kemurahan Allah Ta'ala dimaafi ja. Nah, cuma nang berat itu ya kalo lah tabanyak nang kada baik. Nah, ini nih tabanyak nang jahat. Nah, ini nang bermasalah bila tabanyak nang jahat nih. Nah, terpaksa kita anu, mampir ke neraka dulu. Nah, itu tuh. Jadi makanya kita kada salahnya berbuat baik nih, mun ada kebaikan buat aja. Nuntut ilmu ada kesempatan nuntut ilmu, berzikir ada kesempatan berzikir. Dengan harapan kan, mun salah tuh ada aja berataan. Kada ada pang manusia nih bersih, itu berat ya kalau leh. Berat. Nah, cuma supaya salah ini nah, tabanyak baik pada salah. Ya Allah, napa jar, innal hasanati kah yudhibna sayyiat. Nah, jadi kebaikan itu nah bisa menghilangkan kejahatan. Nah, itu tebang kita nih. Makanya jadi kita nuntut ilmu nih ya, kalau berapa tempat kita nang duduk di tempat nang di situ, di tempat itu banyak salah dan dosa dihapus oleh karena kita ada duduk di majelis ilmu. Itu sampai 70 tempat kan ceritanya tuh. Nah, jadi sekali nuntut ilmu 70 tempat nang kada baik itu dihapusnya. Nah, jadi baik banar artinya tuh kita nuntut ilmu. Nah, bagi orang-orang nang menjalani jalan ahlu sufi ini diberikan kemudahan di dalam berhisab. Wa minhum man la yuhasabu aslan. Nah, dan sebahagian mereka itu malah orang yang tiada dihisab aslan sama sekali. Nah, kada behisab-hisaban ada. Jadi ini masuk surga bighairi hisab. Nah, masuk surga dengan tiada hisab. Itu ada keterangannya di bawah, baris keberapa di bawah itulah. Nah, kita membacakan sedikit. Baris dari bawah itu satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Fafil hadis, ada kalau? Adalah. Enam baris dari bawah jua ada enam bagaris tuh. Enam baris. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Fafil hadis adalah. Nah, fafil hadisi, dan pada hadis. Ini hadis nih. Hadis Nabi ada. Yadkhulul jannata, ujar Nabi, min ummati sab'una alfan laisa alaihim hisabun. Faqila lahu halis taz, apa bacanya tak? Inya istazada asalnya. Istazada, istazada, istazadu, istazadat, istazadat, istazadata, istazdat. Ya kala? Istazdatna, istazdatta berarti. Nah, hal, halil, hali, istazdatta. Ya Allah leh. Istazdatta. Baanu, dalnya itu masuk kata, ya kah? Nah, asalnya dal itu dubul. Cuma karena dal ini dubul, ada ta itu dimasukkan kata biasanya. Leh, di tajwid kita lah. Nah, hal istazdatta. Nah, itu dah. Nah, itu tuh ngalih tuh. Anunya tasrifannya. Ya mun kada tahu ngalih kenapa sana. Istazada, istazada, anu belajar bahari di ibtidaiyah. Istazada, istazada, istazadu, istazadat, istazadata, istazdatna, istazdatta. Nah, nih istazdatta. Betasdid tanya, ya kah? Nah, itu ngalih urusannya nih. Di hal istazdatta. Nah, rabbaka, faqala, ujar Nabi, istazdattuhu, ya kah? Istazdattuhu. Nah, fazadani ma'a kulli wahidin minas sab'ina alfan, sab'ina alfan pulang. Faqila lahu halistazdatta pulang rabbaka. Faqala, ujar Nabi, istazdattuhu fazadani salasa hasiyatin kah? Hasiyatin kah hasiyatin ya? Coba ikam cari bahan ini di kamus. Hasyatin kah, hasiyatin kah? Hasa yahsu. Coba lah. Soalnya nya kada babaris nih. Ngalih gini. Jadi kada salahnya, kada apa-apa kita sambil anu muzakarah. Salasa hasyatin kah atau hasiyatin kah? Biyadihil karimah. Nah, Hasa. Artinya adalah sambil maartiakan kita. Ujar Nabi, masuk akan surga kaina dari umatku ini. Nah, dari umatku ini, ujar Nabi, ada kena nang masuk surga sab'una alfan, 70.000 aja kisah. 70.000, laisa alaihim hisabun. Nah, tidak ada atas mereka itu berhisab. 70.000. Munnya dibanding umat wahini dikit aja 70.000 nih. Sangatta ini aja 300.000. Belum Samarinda, belum sadunia. Jadi 70.000 nih dikit. Ih, ya Allah leh. Kira-kira penduduk dunia tuh wayahini mun 8 miliar ada. Kira-kira wahini nih. 8 miliar, anggaplah 5 miliar orang Islam. Nah, dari 5 miliar nih ada 70.000 bighairi hisab. Tanpa hisab. Mun bahari kan 114.000 ja umat Nabi, sahabat tuh. Kurang lebih 114.000 rasanya tuh ada riwayatnya tuh lah, 114.000. Ya kah? Sahabat tuh. Dikit ja leh, 114.000. Kada sawat 70.000 lah. 100, lebihan lah. Lebih leh, ini 70.000. 100, oh ya, 114.000. 70.000 ja masuk surga bighairi hisab jar Nabi umatku kena. Nah. Lalu karena ya ibaratnya mungkin piling sahabat kah atau apa, asa sedikit aja 70.000. Nah, lalu ujar faqila, maka dikata orang baginya, bagi Nabi. Nah, kira-kira sahabat nih lah. Ya kalo sahabat waktu Nabi menyampaikan nih hadis ini, ujar sahabat, halla istazdadta. Apakah tiada minta tambah pian, wahai Rasulullah? Rabbaka, akan Tuhan pian. Kada minta tambah aja kita. Nah, mun kawa tambahi. Ya Allah lah, 70.000 ja dikit banar. Nah, halistazdadta, apakah tiada minta tambah pian? Rabbaka, akan Tuhan pian. Faqala, ujar Nabi, istazdadtuhu. Lalu aku minta tambah. Sinnya litalab oleh. Minta tambah aku akan dia. Itu dah. Sin litalab oleh, anu, istaghfara, minta ampun lah. Nah, lalu jar Nabi, istazdadtuhu. Lalu aku minta tambah akan dia dari 70.000 tadi. Fazadani, nah, fazadani, maka menambahi ia Allah akan daku, ma'a kulli wahidin minas sab'ina, daripada tiap-tiap satu dari nang 70.000 nih, nah, dari tiap-tiap satu dari 70.000 pulang, sab'ina alfan, 70.000 pulang bawai. Nah, ini ada harapan kita. 70.000 masuk surga bighairi hisab. Dari 70.000 ini Nabi minta tambahi. Lalu ditambahi oleh Allah Ta'ala satu dari 70.000 ini, satunya kawa membawai 70.000. Berapa, Ji? Kalikan, Bang. Satu dari 70.000, Ji, kawa 70.000. Satu orang dari 70.000 itu kawa 70.000-nya. Ya, misalnya Bang Guru Jalil atau Guru Irsad misalnya nih, termasuk di 70.000. Raup, Raup. Yang ada meraup lah. Nah, raupan kan? Ya, raupan. Bacaannya apa? Ada bacaannya? Asyad. Nah, lain hasayahsu, lain hasayahsu. Hasayahsu fi'il anu bina nakis. Hasayahsu. Hasayahsi. Nah, apanya? Oh, satu raupan. Raup, ya. Jadi bacaannya hasyatin kah? Has mati kah anunya? Ya, anunya hasayahsi, hasyan kah? Hasyan. Rama yarmi ramyan. Oh ya, hasyan ya. Hasyatin tuh teh. Nah, jadi 70.000 je kali berapa je? Satu ni kawa membawai 70.000. Hah? Berapa? Oh, 4 miliar. Bah, ada harapan aja kita. Ada harapan 4 miliar nih. Soalnya nang menuntut ilmu ini kada banyak. Ya kalo? Nah, nang menuntut ilmu ini kira-kira tabuat aja tuh. Nang dari 70 ribu, kawanya membawai 70 ribu. Iyalah, coba dihitung dulu ini. Ada juga gembira sedikit. 4 miliar 900 juta. Jadi lamun inya 6 miliar misalnya, ada harapan Haji Kasa ini. Ada harapan kita. Ha? Kalau baharinya, wah ini pang hitungannya. Sampai ke akhir zaman nih, itu nah, ini hadis ini berfungsi sampai ke akhir zaman. Ya Allah, cuma insya Allah munnya 4 miliar tuh besar aja tabuat. Insya Allah, ya kalau leh, ganal ja harapan tuh. Nah, kayak itu. 4 miliar 900 juta. Bah, banyak banar. Jadi lamun nang sembahyang, nang nuntut ilmu ni kada tabuat, bah, nang mana nang dibuat? Jadi modelnya tuh, modelnya nih lah, nang ini kalau membawa ini berarti kan ada anunya tuh, silsilah anunya, sambung menyambungnya. Ya kalau sambung menyambungnya ada. Misalnya Guru Sekumpul. Kena ada patuhan sidin kan. Nah, nang ini kayak Habib Umar misalnya. Nah, patuh lawan Habib Salih bin Muhammad Al-Atas, ya kalo leh. Nah, kena ada pulang jalur-jalurnya. Nah, itu tuh berarti itu. Ada jalur-jalurnya. Kayak batu bara aja ada jalurnya juga saya. Kada batu bara berataan, Bang. Nah, lah, ada jalur batu bara tuh, nah, model kayak nang, ya kaji. Batu bara tuh ada jalur lah, jar. Nah, kada nang batu bara sakulilingan kada kalah. Nah, ada tebalnya, ada nang 4 meter, 3 meter batu bara tuh kan. Ada nang sampai 7 meter lah ketebalannya tuh. Nah, itu batu bara. Ada jalurnya juga. Jadi masuk surga nih ada jalurnya. Ya, itu mudah-mudahan ya kita ya Allah lah. Nah, ada anu, besar harapan tuh. Artinya dari nang 70 ribu nih ada, kawanya membawi satunya tuh 70 ribu. Nah, imbah itu faqila, nah ada pulang nang mausul. Faqila, maka dikata orang, lahu, bagi Nabi, hal istazdadta rabbaka. Ya kalau lah, wahai Rasulullah, pian kada minta tambah kah akan Tuhan pian? Nah, apakah pian tiada minta tambah? Mun kawa ya Rasulullah tambahi lagi. Kayak itu tah. Umalih. Kan. Lalu ujar Nabi, faqala, nah, maka bersabda ya Nabi, istazdadtuhu, jar Nabi, istazdadtuhu, maka aku minta tambah akan dia. Ah, tambah pulang. Ya Rasulullah, ya Allah, artinya tambahi lagi. Masuk surga bighairi hisab nih, ini bighairi hisab aja saya. Karena model nang anu pang, bighairi hisab. Nang 70 ribu, nang 4 miliar tadi itu bighairi hisab. Kada nang bahisab-hisaban, langsung aja masuk surga. Berarti kan mulai dikubur aja leh. Mulai dikubur aja berarti itu. Bighairi hisab, kada ada, mulai dikubur nyaman berarti nih. Nah, kemudian fazadani, maka menambahi ya Allah akan daku, jar Nabi, salasa hasyatin deh. Nah, tiga raupan je. Nah, tiga raupan. Tadi raup jua lah. Nah, Tuhan meraup. Mau kayak apa Tuhan meraup nih? Kada tahu lagi kita ya kalau lah. Nah, munnya Tuhan meraup nih kira-kira kada bersisa lagi nih. Maka jar Nabi, maka menambahi ia Allah akan daku salasa hasyatin, tiga raupan, biyadihil karimah, dengan tangannya Allah Subhanahu wa taala nang mulia. Kada nang betangan pang Tuhan tuh. Ya Allah, artinya dengan kekuasaannya yang mulia. Nah, jadi aja saya termasuk di raupan ini kan untung banar nih, ini kan bighairi hisab jua. Diraup, wah, limpar ke surga, maksudnya tuh bawa ke surga. Nah, diraup. Dalam karung timbai orang ke surga nyaman aja, ada apa jua ya Allah. Yang penting ditimbaian itu ke surga gitu tuh. Ya Allah, nih ganal aja harapan kita nih. Ya Allah leh. Iya, artinya ibarat nang apa, sangka baiknya nih, rajanya harapnya di sini leh, handak mati kawa aja je. Handak mati itu kada perlu takutan, tabuat aja tuh insyaallah ya Allah lah. Nah, mun nyawa ini takutan ja pang dulu. Baik aja dulu khauf ya Allah, takutan. Nah, cuma bila ada saat-saat handak mati, insya Allah ingatakan ilmu ini nah, tabuat aja di raupan Tuhan tuh ya Allah lah, tabuat aja. Atau di nang 70 tadi, kada, nang 70 barat pang ya Allah. Nah, nang dari 70 tuh nang tadi, satu dari 70 tuh membawai 70. Nah, itu tuh harapan tuh. Munnya tatinggal nitu jua raupannya barang ya kalo nang baraup nih. Nah, kaya itu sekalinya. Tatinggal raupan bah ya am sudah selesai ya kalo. Kama warada, sebagaimana telah datang hadis. Taruslah. Wa salasu hasyatin itu salasu dafa'atin. Oh, kaya itu leh. Tiga, tiga napa? Dafa'at tuh. Ya, tiga. Hah? Apanya? Angkatan kah? Dafa'a. Tiga angkatan, tiga angkat. Min ghairi adadi haula'i, dari selain, inilah, dari selain bilangan mereka-mereka yang sudah yadkhulun jannah bighairi hisab, yang sudah masuk surga, yang sudah masuk mereka itu akan surga bighairi hisab. Di luar daripada nang 4 miliar 900 tadi. Jai. Nah, 4 miliar 900 tadi kan itu sudah selamat dah nya. Nah, nang tatinggal nih diraup oleh Tuhan tiga raupan. Wah, ya Allah, limpar ke surga, limpar ke surga ini, ini. Nah, artinya tuh, insya Allah mun kita beriman, berislam aja kalau tabuat aja tuh. Tabuat aja. Nya kada banyak jua umat Islam, sekitar 6 miliar aja. 6 miliar ya kalo. Makanya jar, makanya artinya ada orang di akhir zaman nih, di akhir zaman nih bamimpi, bamimpi lawan Nabi, Nabi Muhammad, umat pian tuh macam-macam alirannya wahini. Ada nang ini, ada nang itu, itu tabuat jua kah dalam syafaat pian? Tabuat jar Nabi. Tabuat jar Nabi. Pentingnya baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asa kada percaya jua urang nang bamimpi nih. Ya Rasulullah, ada nang ini aneh-aneh pokoknya. Inya jar Nabi, yang penting baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tabuat aja. Asa kada percaya, tanya pulang tiga kali, ya Rasulullah, artinya tabuat jua kah di syafaat pian? Jangan jar Nabi ikam mahalangi syafaatku. Ikam jangan mahalangi syafaatku. Nah, jadi kita sesama Islam ni berdamai aja, nggak usah bakakarasan. Ya Allah lah, usah baanuan nang inya nang apa alirannya kaya apa. Yang pentingnya la ilaha illallah Muhammadur, sudah. Berat beriman tuh. Ya Allah. Artinya kan mun kada hidayah Allah Ta'ala ya kada kawa. Ini kan bakakarasan kita leh modelnya, sedikit ke ini, sedikit ke ini, sedikit. Apalagi nang masalah Habib lawan yang nang ini aja, kada usah di anu ini tuh. Sama pada orang-orang hebat. Ya Allah, mbak buhan Habib hebat luar biasa. Nang alim, nang wali, nang soleh, nang banyak. Ya Allah. Nah, betul pulang bubuhan sebelah sini bakakarasan itu kira-kira aja pang raramian banar ini tuh. Di akhiratnya takumpul berataan itu tuh nih. Sama aja. Nah, jadi kita kada usah terpancing nah kaya itu tuh usah. Ya Allah, ya kada usah nang urusan bakalahi, urusan bakakarasan, urusan apa, yang pentingnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sembahyang ya Allah lah, ya sudah. Ini ada lagi pian di sabalah nih nah, sabalah nih. Nah, ada nang ngeri lagi hitungannya. Nang urang itu adalah dapat syafaat Allah Ta'ala. Sekalinya dapat syafaat Allah Ta'ala itu, yaitu maksudnya maaf Allah Ta'ala. Apa itu maksudnya? Allah Ta'ala akan memaafkan urang nang membaca la ilaha illallah tanpa siapapun. Tanpa nabi, tanpa urang saleh, aku surang jar Tuhan nang memaafinya. Aku surang nang memberi syafaatnya. Ininya baca la ilaha illallah, selamat. Nah, jadi mun kaya itu caranya, ya, jangan pina nang ribut hidup. Bahasa kita tuh sesama biskapisi, jadi jangan saling mendahului ya kalo lah, nah, benar, bagus banar itu. Artinya sesama umat Islam ini kada usah bakakarasan, kada usah nang itu ini segala macam bekicau macam-macam itu nih. Ya Allah, malapahi mau apa jurang ja, membuat kita pusing, kada usah aturannya. Ya Allah, bemakluman aja, bemakluman. Makluman aja. Itu ada nang sebelah tuh kena tuh, nang karamat yang ke-30 berapa tuh? Yang ke-37 tuh nah. Nah, itu kan ada kena langsung Allah Ta'ala nang bersyafaat, syafaatul maula ngarannya. Itu ya ujar Tuhan, kada kusamakan urang nang baiman lawan urang nang kada baiman. Ya tuh. Kada kusamakan jar Tuhan, nya baiman. Padahal kada pernah sembahyang seumur hidup nih, jai. Kada pernah beribadah seumur hidup, inya modal la ilaha illallah ja sakalinya. Kada kusamaakan gitu kan. Anu, sembahyang handak kawin ja sakali. Sembahyang handak kawin, baca la ilaha illallah kan, supan lawan mintuha, subuh sembahyang itu aja sakali. Nang lain kada sing sembahyangan lagi. Tapi beimannya. Ya Allah. Kada suah berbuat kebaikan kan misalnya nih, walam ya'mal khairan qattu judulnya. Kada pernah berbuat kebaikan sama sekali. Kan dapat syafaat Allah Ta'ala langsungnya. Kada syafaat Nabi, anu, lepas, syafaat kawan, syafaat anbiya, ulama lepas, ya Allah lah. Kira-kira kada patuh ada segala macam ini nih. Kemudian hidup tuh di gunung mana kah, ya Allah lah. Ada kenal, jadi syafaat-syafaat yang lain tuh lepas. Ujar Tuhan, syafaati, syafaatul maula ngarannya. Syafaat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kayak itu. Nah, jadi artinya ini kan bukan berarti kita marimihakan urusan agama, ya Allah. Cuma ini artinya ada semacam apa tuh, harapan, harapan nang ganal, ya Allah, harapan nang besar itu. Nah, insya Allah kita artinya selamat aja, ya Allah lah, di akhirat. Nah, karena dari nang 70 kali pulang satu dari 70, imbah itu pulang ada nang tiga raupan tadi. Nah, itu tuh. Ya Allah. Kemudian, warrabi'atu wasalasun, dan karamat yang ke-34, thiqalul mizani, ya kah? Yaitu barat ditimbang amal ibadahnya. Nah, barat ditimbang amal ibadahnya. Belum habis tadi lah. Nang sarahnya tadi belum habis nah. Sedikit lagi lah, bahabisakan dulu. Nang sebelum itu kan ada min ghairi adadi haula yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Wa idza kana minal mu'minina may yakunu adna ila rahmati fayadkhulul jannata min ghairi hisabin. Dan apabila adalah daripada orang beriman, orang yang adalah ia paling rendah kepada mendapatkan rahmat, paling dekat aja deh, paling dekat itu bukan paling rendah. Nang paling dekat mendapatkan rahmat, lalu dengan rahmat itu tadi, maka masuk ia akan surga daripada ketiadaan hisab. Nah, itu tah. Kemudian kana minal kafirina adalah babalikannya, babalikannya, minal kafirina daripada orang kafir, may yakunu adna ila ghadab, orang nang dekat kepada marahnya Allah Ta'ala, orang nang paling dimarahi Tuhan, ada orang kafir tu sekalinya. Orang nang paling dekat lawan rahmat Allah Ta'ala kan masuk surga bi ghairi hisab. Nang 70 tadi, 70 ribu. Tu orang nang anu, ibaratnya tu ring satu kah, jar orang wahini. Nah, ring satu masuk surga bi ghairi hisab. Ring dua dari nang 70 ribu. Nah, ring ketiga, nang tiga kautan tadi. Nah, kemudian orang kafir tu ada jua sekalinya ring satu. Nah, ini kira-kira bubuhan Fir'aun nih leh. Ring satu nang menentang Allah Ta'ala nih. Ya Allah, nang mengaku Tuhan, nang bejat, termasuk nang membunuhi bubuhan Palestina nih. An orang kada berdosa, orang anu timbakinya, disiksanya, diapainya. Ya Allah lah, tu kira-kira ring satu tu kafirnya. Bejatnya, ya Allah lah. Nah, ada orang kafir tu nang bejat ring satu. Nah, bila inya ring satu ni bejatnya orang kafir tu jar, dia pun kaina fayadkhulul jannata, maka masuk ia akan neraka min ghairi hisab, kada behisab jua. Langsung timbai aja nih. Nah, ini bahaya. Jadi mun handak jadi orang kafir tu jangan terlalu bejat jua. Jadi mun handak jadi orang kafir, nah kita kafir kah Islam kah, jangan jadi bejat dulu ya, bejat kita lah. Ya kalo. Nah, ini mana sudah dibunuh orang, imbah itu dipotong-potong misalnya pulang, ya kalo lah, disiksa pulang, nah, macam-macam. Atau sebelum mati itu disiksanya, disatrumnya kada apa kah. Nah, itu tuh bejat banar tuh. Nah, bila bejat banar jar, kebetulan pulang kafir. Nah, ini masuk nerakanya bi ghairi hisab jua, kada berhitung Tuhan. Langsung buang aja Tuhan sudah. Nah, kada bisa behisab, berhitung-hitung lagi. Jadi rupa-rupanya tuh ada jua orang kafir tuh ada perhitungan leh. Oh, ini kira-kira neraka nang ke atas ini kan ada pertimbangan dah. Nah, lamun inya bejat banar nih, kada ada pertimbangan lagi sudah. Bighairi hisab. Jadi fataifatun tadkhulul jannata bighairi hisab, bila hisabin, ada satu kelompok manusia, ya kalo lah, orang-orang Islam ini masuk surga, ia akan masuk, ia akan surga dengan tanpa hisab. Kemudian ada jua taifah sebelahnya, ya kalo lah, kelompok nang masuk neraka juga ada nang bighairi hisab jua. Kaya itu tuh. Jadi sama-sama ada nang istimewa, ada istimewa dari kelompok nang bighairi hisab masuk surga, ada nang istimewa dari kelompok masuk surga bighairi hisab, istimewa siksanya maksudnya. Ya Allah. Nah, ada nang kaya itu tuh. Ya Allah nih. Ya alhamdulillah aja kita nih. Ya Allah, beriman kita tuh. Nah, luar biasa iman nih. Jika saya nikmat nang paling besar sudah. Nikmat nang paling besar kita lahir beriman, hidup beriman, mati beriman. Nikmat nang paling besar itu termasuk, ya Allah, iman Islam tuh. Nang lainnya tuh mengikuti aja lagi. Jadi umat Nabi Muhammad nikmat besar jua, ya Allah. Nah, kemudian wa tsiqalul mizan. Nah, jadi barat di timbangan. Ini ada kalo leh. Nah, qala ta'ala, syarahnya lah kita baca di bawah. Faman tsaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Ya kah? Faman tsaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Maka barang siapa barat oleh timbangan-timbangan amalnya, maka mereka itulah urang-urang nang bauntung. Kan jadi, apa ujar Nabi nang anu tuh? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu kalimatani khafifatani alal lisan, tsaqilatani fil mizan. Ada dua kalimat jar Nabi ringan di lidah, tapi barat di timbangan. Tasbih, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Lamun handak ada lagi nah hibat nih di sini nah, dalilnya. Nah, ini jua kawa diamalakan dari Guru Sekumpul nih lah, dari Guru Bahit jua ada jua nyampaiakan nih. Nah, yang ini nah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah azim kan ringan tuh. Ringan tapi barat di timbangan. Nah, lamun handak lah hibat lagi nah ada nih di sini nah. Jadi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, ya kalo? Bah subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi, ini nah halaman 35. Nah, subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi, tiga kali. Ini jar sama kita batasbih seharian. Ada riwayat tuh ada jua sama lawan batasbih mulai subuh sampai ka duha. Berapa jam tuh? Ada jua nang guru mengatakan bahwa seharian. Nah, ada nang di bawah lagi, subhanallahil azim wa bihamdih, babuat al-azim nih. Subhanallahil azim wa bihamdih, adada khalqihi, sama aja babuat adada khalqihi, wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Ya nang kulir baamalan ngini jadi baca. Barat banar timbangan kena. Ya kalo lah. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi babuat. Jadi sakali mambaca tu nilainya sebanyak makhluk, saridho Allah, dan satimbang aras, dan sebanyak kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak banar sakali baca jua saya. Makanya tadi sama batasbihan, batasbih mulai sembahyang subuh sampai ke duha, ada jua nang mengatakan sama batasbih seharian. Luar biasa babuat ini, ya Allah lah. Ini kalau Guru Bakhit kan menerangkan ini keterangan daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ibnu Athaillah tu kan nang mengarang Hikam tuh. Jadi jar sidin, lamun kita tuh handak menutupi kekurangan-kekurangan amal ibadah kita nang tadahulu, nang banyak kurang segala macam, usahakan membaca dua amalan, yaitu amalan pertama, subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi, tiga kali aja sehari. Mun banyak lebih baik lagi. Lawan salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatika. Kadada khalqihi situ. Boleh ja pang mun handak khalqihi, cuma kan kalimatnya kan Allahumma salli pang. Ada antanya di situ, jadi adada khalqika. Ya kalo? Wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatika. Karena Allahumma salli salawat, adapun subhanallah bihamdi kadada khitabnya. Karena tidak ada khitabnya, lalu cukup adada khalqihi. Nah, kalau salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Ya kalo? Itu kan salawat sempurna tuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Salawat dulu wa ala alihi supaya keluar daripada salawat al-batar kajar. Al-batar tu kan kada tabuat keluarga Nabi. Salawat nang terputus kah? Salawat anu, salawat tersendiri. Jadi salawat tu supaya sempurna wa ala alihi wa sallim buati. Karena salam ada, lalu babuat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsy, adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatika. Nah, tiga kali sehari. Jika saya itu jar sanggup menutupi nang model kekurangan-kekurangan kita nang banyak-banyak kekurangan bolong-bolongnya macam-macam tuh. Nah, itu tak. Jadi bagus banar tuh diamalakan tuh lah. Bagus banar. Nah, jadi amalannya ini ada di anu nah, di ini di sini. Ya, kalau salawat tinggal nambah aja ya kalau anunya adada khalqikanya. Ini kita tahu tuh di akhirat barat mana timbangan tuh ya lah. Di akhirat mun barat selamat sudah. Ya lah, barat timbangan kebaikan. Wa minhum man la yuqafu lil wazni aslan. Nah, ada jua dan sebagian mereka itu orang yang tidak dihentikan untuk ditimbang sama sekali. Sama aja kada behisab jua. Semalam kan kada diberi kitab ada. Ada nang diberi kitab dengan tangan kanan. Ya kalo. Nah, ada nang kada bekitab-kitaban. Kada usah bekitab jua ada. Kemudian ada nang behisab. Kemudian ada nang kada behisab. Kemudian ada nang ditimbang. Ada nang kada ditimbang. Berarti kan nang kada bekitab, nang kada behisab, nang kada betimbang, ya nang 70 tadi berarti. Masuk surga bighairi hisab. Dari 70 pulang kali 70. Itu sudah selamat dah tuh. Jadi, makanya orang kan kayak haul Guru Sekumpul nih, dikakawakan orang anu tulak supaya tahu umpat jua. Ya kalo, supaya tahu ikut jua. Dia tabuat raupannya barang. Nah, kayak itu tah. Nah, berapa juta ji nang hadir jar? Maniga juta kah? Oh, banyaknya lih. Nah, maniga juta. Kalau tadi miliar kah, Je? 4 miliar kah tadi, 70 kali 70 itu miliar kah juta kah? Miliar lah. Oh, miliar lih. Nah, jadi mun 4 juta nang haul Abah Guru aja masih tabuat artinya ya oleh. Ya, tabuat aja masih. Ya, ini 4 miliar 900 juta jika saya kada gampang-gampang tuh. 70 kali 70 ribu ya kalo, 70 ribu atau 70 ribu. Ya Allah, Allah Ta'ala murahnya lah. Nah, jadi cucuk aja orang beriman nih, lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah ya kalo. Orang beriman tuh alhamdulillah syukur kepada Allah, boleh bergembira artinya ya kalo, gembira dunia akhirat karena kita hidup beriman, mati beriman, karena dalam surga tetap beriman ya kalo lah. Nah, itu tuh. Nah, sekalinya orang nang ada jua di antara orang nang masuk surga ini kadada timbang sama sekali. Wal khamisatu wasalasun, dan karamat yang ke-35, wurudul haudi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayashrabu syarbatan, syarbatan kalo tah, fayashrabu syarbatan la yazma'u ba'daha abada. Nah, itu aja dulu lah. Mudah-mudahan manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba ma'alimina 'anna. ولا تدع بركة علم معنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره في جميع العبادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد. Nah, ini kita ada kegiatan untuk berbagi lah, yaitu insya Allah Jumat sore kita akan berbagi untuk anak yatim dan juga orang nang kada mampu kena di depan majelisnya ya. Jadi siapa ada nang kenal lawan anak yatim, suruh kena habis asar, habis asar Jumat, Jumat ini. Jumat ini kan habis asar, nah ke sini kena kita akan santuni 50 ribu kah, 100 ribu kah satu orang kaytu tah. Ada nang mendanai dan kita bakumpulan sebagian. Jadi siapa nang handak, kita per bulan nih, ini per bulan lain nang per tahun nang 10 Muharram kada lah. Nah, ya Allah, mudah-mudahan dengan berbagi Allah menambah harta kita. Allah mensucikan harta kita, ya kalo, dan Allah akan memberkahi harta kita. Nah, yang sebulan sekali. Seberapa aja pian handak, nang 10.000, 50.000, atau 100.000, terserah, kumpul dengan lalakian, kumpul lawan Haji Fauzi. Nah, lawan Haji Fauzi. Mun handak langsung, kawa aja kena. Mun pian ada waktu habis asar, nah, handak langsung melihat, ya kalo lah, atau berbagi bisa aja 1.000, 2.000, kawa aja. Nah, itu kena. Insya Allah Jumat ini, Jumat setelah asar. Demikianlah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد.